Sopailaijak iko nahnaji sing sopai pika taisa iko yang tongo sing jotno eklogi sopaijak sing tabamno jotno norok borok tabuk sabaidi oda okhorka na tam khlai dong sing gaito phaiji paika norok bahai sabegradi sing sopaijak. Say hello. Sini volunteer ni sini father start khlai tongkha. Tamal ler baikha. Sini father bele ler jagi tongkha. Leader sok masapon sok paya. Abose botol thumlai tonglai baikha. Phung kesang jorawo volunteer thumdang lai ga samang khlai tongayo. Kendar ko datina haladi. Thoma jak jotono phung kesang jorawo sakwai lai. Kisa pai yor pai thangka jani ke. Nara ko dari phai krang phai bagai koi habjago.